Ni ukuvuga rero, hamwe no kubona iyo uri kuraja, ikintu dutegerezwa gushira imbere no gukora. Gukora. Pawulo yarabivuze neza ati: "Udakoze ntakare." Ntakarye. N'abajene rero bategerezwa kugira ahantu kumenya ko ababitangiye imbere n'abakozi barakora mu rugo. Rero ugomba kubaka urugo, ntuzogwubakisha "je t'aime" gusa. "I love you." Utegerezwa kuba N'umukozi. ufise kuba umukozi. None ga pasita, ntabaciriyemwo, ko nguma numva abajene benshi bavuga ngo ubuzima birabagora kuburonka, bigenda gute? Wowe icizere wobaha ni ikihe? Ubuzi burahari. Burahari bajene? Ni ukuri. Ubuzi burahari bajene? Burahari, ni uko hari ibyo tujamwo byamaze kutunyoha. Ugasanga rero abajene baguma baririmba ngo nta buzi nta buri. kazi kariho. Nivyo. Mugabo hariho abandi bariko barabukora kandi ata amafaranga Menshi. menshi bafise. Aho mwohateba gatoyi kugira ngo duhe umuco abajene bariko baradukurikirana, kugira ngo bakire ikintu gishasha. Mu myaka yahera twaheze amashure tuzi ko leta ica iduha akazi. Ariko uburavye akazi, mengo aho leta yahora igeze hasa n'ahabaye saturé. Haruzuye. Ubu rero hari ibintu vyitwa entrepreneuriat. Nivyo bariko barigisha kandi ni vyiza cane. Kugira imigambi mito. Kugira ngo umuntu wese amenye ko ategerezwa kwibaho. Kwibako. Kwibako. Mu bintu vyose bimwe twahora twita ngo ni umucafu, ni umwanda, harimwo amafaranga. Tubwire neza. Harimwo amafaranga, bisaba kumenya kuyarondera. Makarorero, kubera ko ndi kumwe n'umujene ashushe kandi ni benshi bariko baradukurikirana, ndagomba muduhe mudomye ko ti nk'uwogira uku akagira n'uku yoba aronse akazi. Murakoze, hari ibintu byinshi. Reka dufate bya bintu twita amayarara. Iyarara babyita gute abajene? Ubucafu. Ubucafu ko nyene. Bijya bintu bita ubucafu, hariho abantu bariko barabivyazamwo amafaranga menshi, ugasanga bariko barabikoramwo amakara. Iyarara, amakara, ehe. Harimwo vya bintu byitwa nk'impapuro zimwe bata mu ma poubelles, ugasanga hariho abantu bariko barabikuramwo ibindi bintu. Ibi batekeza utu dusake, sac cadeau, sac emballage canke ama cartons. Bakabikuramwo ibindi ibindi bintu bitekezo kandi bibazanira amahera. Bigurwa amafaranga menshi. Bakoze cyane. Ako n'akarorero gasanzwe, mugabo nkuko nabivuze, birasaba kwiyumvira, birasaba kumbura no kuja hamwe n'abandi. Hanyuma abajene ntibame bavuga ngo turafise diplôme, tuzokoresha diplôme dufise. Iki naco nyene kirica abajene. Amaze kuronka diplôme, aca agomba gukoresha ya diplôme. Kumbure ahejeje muri banque assurance, agaca abona yuko acaja muri banki. Ategerezwa kuba umubanki, ategerezwa kuja muri société ya assurance. Oya, ahubwo tangura wiyumvire ti: "Mbega noronka gute ubuzima?" Niwaramuka ugiriwe ibakwe, ukaronka ayo mafaranga, ukazokubaka ya assurance canke ya banke mu nyuma. Mugabo watanguye gukora ibintu bidahuye na ya diplôme ufise. Pasita, ndagomba ngo aho hantu muhatebe muhasubiremwo, kugira ngo uyu mujene yumve ko ubu uyu ama diplômes turonka mu ishure atari ayo gutwara ngo turonke akazi, ariko ari ayo gutwara kugira ngo akazi tuzokereya kazoba ari akajyanye n'ibitwize. Kubera nk'ubu muvuze muti ndashobora kuba narize banque assurance, since ndonka akazi muri banki cyangwa muri assurance, nkabanza ngakora n'ibyo by'iyarara n'amasashe n'ibiki n'amakarito, kugira ngo ndonke umutahe uzoshobora kumfasha nshize hamwe n'abandi kuguruza ya banki cyangwa ya assurance. Cane. Ikiyumviro wacumvise? Mu bajene mucumva gute? Ndacumvise, urakoze pasiteri Yves. Abajene nibaza ko bariko barumva aho bari uko ko tutohagarara kuri ya diplôme. Irya diplôme irashobora kuguhenda, ukagumaho iki ataco uriko urakora, ukaguma wihagaze ku vyo bintu vyo kwihagarara ko kubera ico mfise. Nagira ndabahanure ico kintu bagifute mu mutwe. Kabonetse sawa. Nk'ubu uvuze ngo yize banque ya assurance, muri banque haruzuye. Haruzuye. Hari n'abo babura aho bisera wiwe, akabura aho amushira, bikanga. Rero ntitugihagarareko. Ico nagira mpanure rero abajene, nagira ndababwire ubwa mbere bwo ntibinenaguze ico gukora. Ntibinenaguze ntibagume akazi. bicaye ngo binenaguze. Nimba ari ugupakira iyarara, nibapakire, hama wa mufuko uronke amahera. Amahera. Canke aronke ico arara ariye. Areke kuguma ariko asaba isabune umuvyeyi canke umutante canke umuntuze. Kutinenaguza ico gukora. Nivyo. Hari uwumva ati: "Jewe sinoja guserva inge muri resitora isanzwe." Urabona aya maresitora yo muri quartier. Ati mugabo boguha na bibiri, genda ukore. Nivyo. Ico tubahamagariye ni ukuticara. Urakoze. Bakareka kwinenaguza ico bakora, kuko twese ntitwokwira mu mabiro hariya hejuru, ntigikunda. Abantu turi benshi, ubuzi bwaragabanutse. Ikindi naco rero kwiyumvira ni ukuja hamwe, ni uko Gukorera woja hamwe. hamwe, tugakorera hamwe, tukiyumvira duhiriwe duhishije. Leta yacu mvyeyi yarasizeho amantutsi, amabanke nka bije abajene bashobora kujamwo, ukajyana umugambi. Twagiye hamwe nko gutura abajene nka bane, batanu, tukiyumvira, hama tukajana umugambi, bakaca baduha, tukaja gukora. Leta rero ndayishimiye cyane kuko yakoze ikintu gikomeye. Ujanye umugambi hama bakaguha n'ibindi n'ibindi. No mu bafasoni barabigize. N'iki barashizeho. No rero mu barimyi. No mu barimyi birorosha. Uba uriyumvira umugambi wo kurima, ugaca ugenda ugasaba intuzeye ingurane, bakayiguha byoroshe. Ubu rero nagira kandi rero nongere ko akantu nsabe nk'abantu bakuze baba bafise uburyo, bagashigikira abajene cyangwa bakabashyira hamwe, bakabiyumvirira ikintu ati: "Mwabajene, muracafise amaboko yo gukora n'ingufu, natwe turashaje, mugabo dufise uburyo. Reka rero tubashire mwiyumvire ico kintu co gukora, hama mukoreshe izo nguvu zanyu ko mukiri bato, twe dushaje." Nico nariko nsaba abantu bafise uburyo kandi badukurira, hama bashire hamwe abajene, bareke kuyerera, bareke kuja muri vya biyeyuramutwe, hama tuhave kumbura iyo waraye uriye mu nda harara inzara, hakavyuka inzigo, haca haba bwa busuma, iki n'iki, bigaca bigenda nabi. Avuze ati barakeneye abajene muri kino gihe, barakeneye abahumure babiyumvirira imigambi, bakabashigikira, bakanabafa. Namwe muri umwe muri abo. Imbere yuko turangiza kino kiyago. Murakoze. Ni iciyumviro ciza cane. Kandi ndazi yuko hariho abahumure benshi bafise ivyiyumviro nk'ivyo. Ariko kandi birasaba wa mutima w'iki, w'ibikorwa mu bajene. Umutima w'ibikorwa mu bajene. Kuko uba ufise ubwo buryo, aba akeneye ko bubandanya buvyara. Ntaba akeneye yuko abuguha ngo ubuhomvye. Umutima w'ibikorwa n'umutima w'ubwizigigwa, kugira ngo amahera umutahe baguhaye uwuvyaze inyungu. Cane. Murakoze, pasita. Umwanya wagenewe kino kiganiro usa n'uriko urarangira, ariko twavuze byinshi, kandi ko twagira Imana tukaba dufite umwungere hano, ntitworangiza tudasengeye ingo, ababyeyi n'abajene, kuko twumva abajene benshi bahunga igihugu ngo bagiye kurondera ubuzima hanze, ariko kandi ko twumvise ko no ngaha buriho. Twumva abajene benshi bariko barahunga bahunga kubaka ingo zabo, ngo n'izindi zubatswe ziriko zirasambuka, ariko mwatubwiye yuko hariho n'izindi zubatswe neza. Rero twagomba tubasabe, pasiteri, mu cubahiro n'amavuta Imana yabahaye, muturangirize kino kiganiro n'amasengesho ku bw'ingo n'imiryango, abavyeyi n'ugwaruka, kugira ngo by'ukuri Imana isubize hamwe iyo mitima, ubumote bw'Imana bugaragare. Murakoze. Karibu. Reka dusenge. Uhoraho Data wa twese wo mu ijuru, turagushimiye kuko ni wewe watanguje urugo hariya mu itongo rya Edeni. Turakweretse rero, Mwami, ingo kugira ngo wowe nyene uzikomeze mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo, Mwami, izoba zariko ziragomba gusambuka wongere uzunge mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo, Mwami mwiza, abari mu ngo batahure inshingano zabo, abagabo batahure inshingano zabo, abakenyezi batahure inshingano zabo, abana batahure inshingano zabo. Turasengeye n'abajene mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo, Mwami, ubahe kuraba za ngo zubatse neza, kugira ngo, Mwami, zibabere icitegererezo. Turasengeye, Mwami, n'imigambi y'abajene, babone ko mu gihugu hari byose kandi bashoboye, kugira ngo bashobore kubaka ca gihugu ciza Imana yaduhaye. Urakoze rero ko ugiye kubaha, Mwami, kudatinya kubaka ingo zabo kandi bafise n'ivyitegererezo imbere yabo. Amashimwe, icubahiro birushize kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Bakundwa ba Suwavisi Televiziyo, turabashimiye cyane ko mwafashe akanya keza. Namwe Pasiteri Yves, turabashimiye ku mwanya wanyu n'ibyiyumviro birashe mwaduhaye. Murakoze cyane. Nawe Madamu Josiane, turabashimiye ku byiyumviro Murakoze cyane. by'abajene byiza kandi byubaka. Turifuza ko mu minsi iza tuzongera tukabahamagara kugira ngo mwongere muremeshe abajene ko bigishoboka, kandi mwongere muremeshe ingo ko bigishoboka. Turashimiye abo mu buhinga bw'ibyuma n'Imana yatumye byose bigenda neza. Imana ibahezagire. Shalom, shalom.